Oi, paliang ganteng. Tadi abang basuo bali lado. Weh, kamari, eh. Tu kan ndak masuk TV lo kiro. Masuk TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada dunsanak bawah atuak di mana pun berada, baik itu di Bandung, Surabaya, Amerika, Indonesia, sampai wilayah Nusantara, sarato kepado dunsanak kito yang di rantau. Jan lupo tonton taruih konten kami yang tujuan untuak manghibur dunsanak kasadonyo. Pokoknyo dengan adonyo konten di bawah atuak ko, tujuan kami manghibur dunsanak biar paruiknyo ndak tambah gadang tapi tambah lansing, sahinggo dunsanak. Apo ni? Manga lah bunga ko? Bagaja gratis. Edit video patang lu. Alah, alah posting, bah. Nan patang nan batigo main tu. Iko lo ni karajoan sumbarang. Iduik kamera ko. Iyo mah. Awak lo lai. Kepada pemirsa, untuk pemirsa bawah atuak, kito butuhkan komen, subscribe, dan like-nya, supayo channel kito ko bisa berkembang. Dan untuk yang ada di dunia maya, kita juga berusaha semaksimal mungkin untuk bisa tampil lebih baik lagi. Untuk itu, ambo pun baraja lo mah. Ni, manga ni? Awak kan takah urang pambarita mambuek acara tu mah. Mambuek acara? Mambuek acara TV tu mah. Tu? Awak baraja lo, awak matauan bisa lo. Masuk TV ko? Iyo mah. Masuk TV? Stop. Saya tadi manusia. Itu awak lo main lai. Oh, manusia tu ni, ni lah. Awak main lai. Awak satu deh. Adi, cubolah. Oi, oi. Ah, awak bintang utama. Awak bintang utama ko? Hah? Baleh je namo itu mah. Tu bintang bara nyo? Bintang duo lah. Adi nan bintang duo ke nah. Kuati lah ko bintang duo, bintang tiga. Ah, jangan lupa dunsanak like, subscribe bawah atuak, karena like kawan-kawan, subscribe kawan-kawan, like abang-abang, uda-uda sadonyo sangat kami butuhkan. Cocok ni? Cocok. Ah, masuk TV ya kan? Masuk. Nampak dah mak kau? Nampak lah. Oi, Bang, manga Bang di siko? Jalan siko bali lado Bang kamari. Tinggi napit. Hah? Manga Bang siko? Masuk TV. Ndak ado masuk TV doh. Baraja masuk TV. Gulai tajarang, lado ndak ado doh. Mani masuk TV. Ndak ado, ndak ado doh. Nampak dah, Mak. Pulang, pulang, pulang. Indak, indak. Mak, masuk TV anak Mak, anak Mak. Terima kasih untuk semuanya. Itulah model kita yang terbaru. Oke? Dadah. Kito butuhkan 500.000 subscribe ya, supayo channel kito iko bisa lebih mendunia. Oke? Awak nan paling rancak. Halo. Paling rancak di bawah atuak awak. Satu lah. Weh, padusi ciek tu nanti paling rancak. Itu yang paling rancak. Paling ganteng. Tadi abang basuo bali lado. Weh, kamari, eh. Tu kan ndak masuk TV lo kiro. Masuk TV lo. Tahu lo urang. Supayo pulang, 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 pulang. Tunggu lu, masuk TV, Mak, Mak, masuk TV, Mak. Pulang, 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 pulang. 500.000 tu ah. Ah. Oke, bro.